Kilkangitsumik äälisartsit siverannak madusaa ja kattok inuit etakatsigit siulittaa suoda. Näilläkäsui syllu siulittaa suunnut tullasotsip saa olsviip tisimpaab syyvienni katsigaa. Tämä ismakannaga äälisannamut näilläkäsui sumit illuadungilanna kappo. Näilläkäsui syyt äädeigon saa ja altun patsi syyttuet äädeigon on ismakatanginnam avam ukaatun tänne. Ismakappo. Saha olsviigib äälisannamud näälekkersüüsu rahvimud agule runnara, äälisannamud näälekkersüüsumid imaanaangitsutud nelilanna rahpuk. Inuvia katsingin näälekkersüüsu katsingin tültsülinam pisussäävingis avataatingu taamad agule runnar näälekkersüüsu katsingin imaanaangida. Inuit etakatsiit siulittaa suota näälekkäsyysyn ullu ilasuttab saa olsviib. Alisannan mullu näälekkäsyysyb Karl Christian Kruusib isumakatsiingin naad pillugu. Näälekkäsyysyt siulittaa suot Kim Kilsin ukas ratsin jaaluaatsugu iluotsingi lappu. Haet äkii appahtut illuadungaan ilu kalaallit saa ulli illu äkii kaffattut naatursuunarit irsarsippaat. Juulimut, augustimut, septembrin mullu naatursuokisaattarfiub kisittisäädäässä takutipäät raajat äkii 8% apparsimasub. Illuadungani ukiub siuliani taamaasinaanut senilliullugu. Saarulliit äkii 6% kaffasimasut. Kalaallillu äkii 8% kaffasimallutik. Naatursuokisaannammi aallaviubut niokutissat nunatsinniit nasiunarannamminni äkii. Kengimut sen ilaiset sinne islannimi, pussit piilillu ippessak apunnaat inuup ätätsip inuunaanik nelakappo.
Islannimi pussit kiina miitta konnarianiksessa foonik ilasuqartoq piilimut pingasungummat apummat pussimi ilasuq ataasiq ayunaarpoq allallu aqqaneq marluk aqqunartiterlutik islannimi politiit taama ilisimatittipput ayutorfiusup misissuiffiineqarnerani paasinarsipoq piilertoq sangusussangornermini arriillimmat pussi piilittunuanniit apormagu pussi aqqusangup sinaanut nakkarsimasooq ayutorne reklavikkip kangiatungaani 250 kilometerinik ungasitsiisumiippoq qulimiguullit pingasut ayutornermi ayuqusersimassunik reklavikkimi napparsimavimmukaassuippuut Pussimi ilasut sinneri 33, ajutor fiusup ikkaan innuna kahveqqami ikiorsan rarsinnaasi mappuut. Nakkarsaa suqattanra, irinarsottartup nipilarsottartullu Fredrik Elsnab, iliusi kahveiniarlu musikvideonu daak saqqummersippa. Saqqummersittisup nakkarsarnaqartarnaq namminaq aamma misiisimallu oqarpo. Frederik Elsnerip, der er lige er rinjært og sødt i nu så rigtig vidt, i passer penge som går nærmest med sakrum og sidder ned, der er meget lagt til bare. Så det er rigtig sjovt, du bliver nødt til at sove, at dårlig nødt til at sove, sådan. Et i sove, der er med dig, uendt. Kisja, vi kan nok sømme. Når min om med 15 et misser, når du giver kastlunde, den magt med i din hjernom, men når kastegangen, misser jeg redsimmer bare. Når min om misser, når du ikke ringer sig til dig. Det han skulle med at lunge kan nok ringe sig til stande gode mig i nu imma i nu superstarre jeg med mig ni ni bakke mig der var altid ud i sin kalde der er mig med under misse som er en nyt dag kalde der er nede der slag i mig næste uge så bare i nu besøger du slutter mig så napitarpau amerlasuut taava assingitsorpasuun pulerartarput qaasatsinni amerlanerit sangiittut sakkortuut oqaatsit taava imatut qingasaratissimaraani assingitsorpasuun inuppassuarn angerlarluni aatsaat qasunarsisarpu tassuung tunganeruoq soorlu tamakku eqqarsaatigivallaarnaa kisia ingerlaqqeriarnissa Musikvideo, studiarinderen i Frederik Elsner, utersator Borg. Så er det, der kunne resten af videoen i den her tid, så der var det i sig ret derang, og ikke i sig mildung, at der kunne have til mord. Den er sin ud af sin der, og den magt i mildung, at der var det betydende, der var utersar for et til at bruge det sinne. Frederik Elsner er blevet kastet rundt om mig, hvis ikke sig mig sende. Tämä rillunni okaisotte donneri iduakutsiaru okaduttuakpok. Inassimasut akonnenni ringasaruttannak idiusi kaffiinjallugu musikviitiuri oppok. Inassimasut tämä on osakput amallennarit. Se kohtuu mik isikiltuit allenni immaka ringasarimerun niin inuttaa ällärjammet, inuttaa ällätupisusukarjammet. Nyt etsin ikin pelarpuun inuit. Amaltana tämä ei näissä pitä se kohtuullisuus syssää. Syli inu sokega vitni tattekami YouTubeimi, tekuni anna kalsin naamu. Akaumut silap kanok innissäänik ilimasaavut, neskäsi yutii saaput. Kanab nalani akagu nuiassaak attani 23 akonnenni isissalluni. Kidani nuianorussaak sumiffiit ilaanni nittaalaartarluni ilaannili allaaqilluni. Tallumat famtanillu akonnenni isissaak. Upernaviup nalani tyyit ballilluit isissalluni. Kuedani tunumilu nuianorussaak. Kuedani kangisimmik avannak kangisimmillu natsimaassaak. Anorasuartut sakkortutiisimik anorasuartarsinnaalluni. Kuetani isisiut noolip missaani saak, tunumi affinarpingasut tyyvillu agonninni isisalluni. Kanoortamanga killarappok, nyt asiasit aamma koinneerot, nyt tarttakaisi uut koinneakki illikkut aduannakassin naapput, unnusjolluasi.
Thank you.